Uqhubeka ntoni nomzi kababa? Uqhubeka ntoni kulomzi kababa? Uqhubeka ntoni apha kumzi kabawo? Babini. Akuyazi na intonja Uqhubeka ntoni apha? Uqhubeka ntoni? uba iyaphuma namhlanje. Wele muqonqa bakuthokoza. Athana mawala ngizanjani madoda? Kani wavula mawala. Kani wavula mawala. Akabethane. Ubona kala likhulu. Hayi cha. Ubona inkulu. Inkulu ngesazi wakani. Izabona ngezinto ekhaya buthi wena. Uthanda uziqondo yiyapha. Uthanda uziqondo yiyapha ekhaya. Athela mawala madoda. Yini? Babini. Hey man. Angani kini bangabulala ba angani makwatini sobe uphinde uphambise isandla kumwena. Hayi sobe uphinde uphambise isandla kumwena. Uyandipha? Hayi! Uyandipha? Sobe uphinde uphambise isandla kumwena. Mamvulane. Dada. Isimo sikababini samva nje sindikhwanqisile. Umntwana okhule kakuhle kangakanana. Kusuke kwathini? Lonto unalo isekazi osuke wamthi chwa ekhwapheni okwantshontsho lifihlwa ngukhetsha. Kodwa ke seka Nondaba, ubabini ebekuva ekuhloniphile kana njalo. Ubungekhe uthethe naye bucala na. Yo, uyana nangoko. Umbonile indlela aziphose ngayo kum ebuhlanti. Kanye oku kwenkunzi yebhokhwe. Kono. Kene. Malun. Tyeni, nguwe lo mtshana udliwa zizinja? Ewe. Ndimloma ngobusuku malume. Tyini, molo malumekazi. Nimona wele. Ninjani phofu malume? Hayi mtshana siphilile. Akho nto. Ewe bethu nina nibona ntoni? Malume andonwabanga. Zininzi izinto ezenzekayo kumzi kabawo ezingandonwabisi. Kangoba ndithathe isigqibo sokuba ndithathe amanyathelo aqatha ngesimo sikababini. Kini? Kunjalo malume. Enye intoli. Dimangele. Hambisa. Dimangele ubabini. Hambisa. Ubabini undixhomile. Hambisa mfana. Sithe singabantu bezalana. Wathi kanti ehleli nje ukholosini. Ndathi kanti nami ndihleli nje ndikholosini. Hambisa mfana. Ke kaloku ngokungekhoyo mninimsi. Kwinkohla kwambisa into zakokwethu.
ngoba kakho uvumayo ukubuya ngamva. Sobabini sithi sizinkulu. Hambisa mfana. Ke lo mcimbi ndithe manduzise apha ekhaya apha. Ndize kuconjulela. Hambisa. Ndiyatshonela apha. Uthi umangele. Ndithi ndimangele. Umangalele ubabini. Ndimangalela ubabini. Ubabini lo ngokabani? Ubabini lo ngokavuyisile. Ubabini lo intoni kuwe? Ubabini ngumkhulwa wami. Uthi ukuxhomile. Nditsho. Ukuxhome entweni. Nditsho kuba engandivumeli ndizilungise izinto zakowethu. Ukuxhome kwinto zakho wena ezizintoni? Hey. Ndiza kubuthini ke ngoku ubucukubhede bento zakowethu? Ndithi mfana ukuxhome kwizinto zakho wena ezizintoni? Benditsho kwantlandlolo ndathi ubabini uthe hleli kanti nje ukholosile. Kwathi kanti nam ndihleli nje ndikholosile. Yazi inkunzi ezimbini ebuhlandi bunye. Into engasoze ilungeke leyo. Liphume mfana. Akulifi? Ndithi kuwe liweze. Lilelo. Tyhini. Uyadlala mfana ndini. Ndithi kuwe awukamangali. Usenza izagwele nje. Uyadlala mfana ndini. Awukamangali. Usancokela nje indaba. Khawume kancinci ntandema mfondini. Khawume kancinci. Uthini namfana? Uthi umangele. Nditsho. Uthi umangalela ubabini. Ndibe ndisitsho. Kwakuthini? Nditsho nangoku. Ngubani obangayo? Ukho wena ekho ubabini lo. Ngubabini. Uthi nguye ubangayo. Nditsho. Nxa yiphi kulomlomo wakho ubusithi ubabili lo ngumkhulwa wakho? Ngumlomo wabantu lowo, asingowami. Wenzani nafana? Wenzani? Baphi abo bantu kuwapha? Baphi abo bantu kuwapha? Inene ngenene mfo wami. Udlalisa ngathi. Ingathi uzokufeketha ngexesha lethu. Wamusa mfo wami. Sibadala. Ingxaki yakho yintoni? Ndithe mhlekazi lo mcimbi manduzise kowethu apha. Sekuconjulelwe. Ngoba mna nobabini salibona kunye ilanga. Njani? Ngobuwele. Uliwele? Singamawele. Liliphi ke elavela tanci? Kubabini. Kubabini? Nditsho. Ubabini uthetha ububini bobuwele. Kunjalo. Wena ngubani elakho igama? Mna ndinguwele. Abafo bakabani? Singabafo bakavuyisile. Waphi? Wasethobosana. Umni? Umzotho. Kwesigabani? Kwesikacangwana. Utheni ulucangwana wakuyisa kuye lenyewe? Ndingasuka ndithi Nkosi uthe ulucangwana ndidlala ngamagama. Kuba kukho sinci sake sajola izinto zomzi. Ikho inkulu. Inkulu ke yiyiphi? Ngubabini. Utsho ulucangwana? Utsho ulucangwana. Ewe ke Mzotho, nyana ndini kavuyisile. Umntwana wenkosi usivile isikhalo sakho. Lesizwe samagcaleka sibeke indlebe. Siza kushiyeka sidlana indlebe ngamamba. Kha ukhululeke ke wena ugoduke. Ewe. Uya kube ubuye ubone kwangathi. Kaze ndakuvaza ndini. Nene. Ndikuxelela. She. Uyephi na uwele namhlanje imini yonke? Asimntu uvame kunqaba ngolhlobo.
esi simo sikababini asimonwabisanga umntakwenu noZica. Kungenzeka uba uya kwanina lumi ukuya kubonisana ngolidaba. Mtamqa. Nithi bhungane lini kodwa elingene ubabini endlebeni? Mama, kwa ukuba ahlale kulaba okazi wakhe uphesha komndosho. Angabuye ezekhapha ithethe enye into lonto. Akakhathalelanga nemfuyo le, akayazi nokuba iqhuba njani na. Ehe. Ingaba bethu uye kufaka isimangalo. Akukho ndlela yimbi kaloku noZica. Kukubhenela komkhulu qha, mhlawumbe kuya kubonakala yonke le ngqushungqushu kwelikhaya ibibheka ngaphini. Yini? Andenzanga ngamabomu. Yile chiki yakho Phakiwe, yintoni akuyibona imbombozi lede uchitha ubisi nje? Umkiso zezizinto ubhuti babini apha ekhaya. Umkiso zezizinto. Ziphi izinto Phakiwe? Ziphi izinto? Animfuni kakade. Animfuni oku. Eshe. Mama. Uyayibona? Into eyenzekayo? Yintoni Phakiwe? Andinazi ukuba nimlwa ntoni na bhuti babini. Phakiwe, akukho mntu ulwana nobabini apha ekhaya. Andikwazi uyithatha phi nalonto. Engasahlanjwa apha ekhaya kutheni? Ugxothwe nini? Khona kwakuthena zawukhulula phesha komdosho umntakabawo. Phakiwe, uze ungangeni izinto ongazaziyo nezikude nawe. Akho nto ongayaziyo, ndazi konke. Nokuba lo bhuti wele wena ngafanele kumangala, akho nto iza kutshintsha. Eyinkulu nje obhuti babini, yinkulu ke. Kwaye akho mntu uyawuzaqethu le ntetho kalicangwana. Iyona nto zeza kudla impama zikababini. Iyo. Uthina bawukazi. Uthi Jona sevela ngixhoba kulacangwa. Ufuna isikhundla sami. Aza katshona ilanga emini watshona. Akazange awuve onjalo wona umhlola umhlakazi uqangwana. Ayikufa baba. Uthula uqanga upende wathini? Sawamba bini. Yendoda leyo uluqangwana. Yethe nonzwana. Akukho yake yajola izinto zekhaya. Mawolo malume. Yini? Molo mshana. Unjani malume? Hayi siphilile mshana khondo njani? Sikhona nathi malume. Ya. Ah. Ndisuka ngasekhaya mshana. Ndifumanisa into bakhanga ubonakala imini yonke. Dilungisa izinto ezifuna ukulungiswa malume. Ingathi kanti uvela kufaka isimangalo komkhulu. Akho ndlela yimbi malume. Hayi kuhle mzotho. Uvuyisile ushiye ulungisile umzi wakhe. Wayewulungisela imini ezinje. Masithembe elo malume. Kulungile malume. Lungile mzotho. Makhe ndikuqoqe indlebe Phakiwe. Kufuneka wazi ukuba ubabini liwelele kawele. Bobabini aba ngabantwana bakabawo. Sibathanda ngokufanayo kunjalo. Asonwabanga xa sisonke apha impatho kababini. Oguquka wayindlobongela nehilihile lapha esithubeni. Abehlelele ukuyichitha imfuyo kabawo kananjalo. Inzame zikaweleke sesokuba ubabini makabuyele ezingqondweni. Qwaba ke akamlwisi. Uphilo ba undicela ngaye. Ulibele ukuba ubawo akasekho yimfuyo kababini ke le. Kwaye Yintoni Phakiwe? Kuqhubeka kantoni? Eweke Tshawe. Nawe Mvulane. Nkosi yami. Amadoda agadaza njengani ayathandeka entlalweni apha. Nkosi yami. Nkosi yami.
khane nje yake ukusinga kwesikalucangwana nifunze kuye siqu Nkosi yami. nindiphathele yena Hlekazi. ndinomnqweno wokuva izimvo zakhe Ewe. ngale mbambano yalamawele Hayi, mafende dinceda ngoni. Hayi, Nginceda ndoda. ewe man ndoda yekelo ka. Masiye. Gogo. Watshona apha umntakwethu. Ndiyabuza mfondini, watshona apha umntakwethu. Hayi ke, akuyeka. Awu, jonga. Akasaphithizeli uwele. Uthe ngapha abe ngapha. Kamtho. Ubili ulithonsi. Yambona ucinga uba isithoboshani nomhlanje sizamombhesa ngesimakhazi khazi. Asicinge. Khawujonga. Kamjonga indlela azimisela ngayo. Uyabona kungafane nje kukho lamankazana ethe ngcwadi lapha phambi kwakhe. Akho lento le ethi awuvephi mani indoda ethi indoda uthi ka ugqitha inkazana awukho lento le ethi iyo sesikabani sona isishumane nasishumane ezikuthiwa konkamfu yo hayi bawukazange ndayibona into enjeya yakoka bangumzotho into njeya Iyo. Yithi kuye. Babini wele xhebe. Yiza kumo. Ndikufuse ezabudoda. Hayi. Alibala lincanci elakanini. Kanti uyathi sho. Athi sho nonkampi. Dophule. Bantu basatsho basiyana mhle ngakumbi umsebenzi wenu kulo nyaka kuyabonakala ukuba kukho lenku nankethama iyawulala ngophango kulo mzi kaKhawuta. Masimbulele uQamata, sibulele nakwizinyanya zethu ngale ngebo ingakanana. Kanti ke masingahluthi sodwa esisizwe samaqaleke belamba abamelwane. Khabatha izingobozi senje njeya ukusinga komkhulu kumntana enkosi kungcamle yena kuqala ashiyele isizwe. Hayo. Masambe bawukazi. Siyolana la nkomo bendikuthembise ngayo. Shit. Kanti lo ndithetha naye ule. Bawukazi. Umfondini uyawaphawula okokuba okokoko umntwana enkosi lo wathi wafe siziyele kuselityala lamawele zakaphinda bonakalise khona waba. Hayi. Wenza kuba uyabathanda abantu. Unyanisile ke. Kana njalo kuhambisana nento embi. Inhlungu yomuntu uthatha ayisusa ayisise kuye. Ewe. Kambe ke yabe yangonyana bakavusile. Ewe. Uzothana ubukhumbula kakuhle. Unyana kumkani. Kwaye ke ngoku. Ewe.